Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Trixie at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti mothers anaanos nagagat kan managayat. Happy Mother's Day kadagiti amin ananay, lola kan aunties from Kazi, Pinagpala. Happy Mother's Day to Elizabeth Tuala, Darlene Parks kan Zoraida Tuala. Kan shout out iti Tuala kan Orpilla family from Daryl Tuala. Lakay ko ani Ador Manangan iti Inabaan Sur Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan. Shout out iti Velasco family ti Madaydaya Santa Maria Ilocos Sur from Michelle Marie. Galaw Rapirsura family ti Cervantes Ilocos Sur. Happy Mother's Day kani mother ko Feli Rapisora. Happy Mother's Day to all mothers kan shout out iti Castañeda kan Oralio family ti Patpata Balawan La Union. Kumare Anita kan kumpare Jimmy Agkawili ti Santol La Union from Nida Nieveras. Happy Mother's Day Mami Josa Ann, Mama Feby kan Mama Lourdes. Shout out iti Granada Oliviano kan Lumaban family ti Solano Nueva Vizcaya from JJ Oliviano Granada. Happy Mother's Day kadagiti amin nga na from Ronnie Kanaway. Amin nakailyak iti San Isidro Isabela ken Caloocan Santiago Isabela from Jonah ti UAE. Happy birthday kani ading ko Ikyong Castro ti Pindangan Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro.
Makablaawan datatang kananang ko akanayon adumdumngag iti drama yo from Ria Yonson ti Bugay, Cagayan. Rudy Galakyan ti Camp 6 Tuba Benguet from Carol ti Korea. Shout out kada Benimar Rapakon, Karen Carantes ken Linda Pasyon, Regine Faye, Roderick, Ezra Liuliwa, kastamot nila kay ko ani JV Kasay from Jean Kasay ti Cagayan, Novilin Tolentino, Jeremiah Allen from Victoria ti San Mateo, Isabela, Reynaldo Jose kan advance happy birthday Giancarlo Jose from Josephine Jose, Rumbawa ang Batali family natatang Jelly, Angela Nazarene kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Trixie. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumataadda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad, tapnog tultuloy ti panang tedyo iti liwliwakan adal, babaan kadagiti ik-ik kanyo iti biag apadas, dagiti dumdumngag. Ilingad na klaangan manang itinagan at Trixie at taga Ilocos Sur. May saak a dentist. Kat gapo iti dedikasyon ko iti profesyon ko, jak napupuutan, adandani mapukaw gayaman ti edad ko iti kalendaryo. Ngam awan pa'y makuna, abukod ko a pamilya. Ni papati kadwak iti balay mi, tapim musayan day di mama. Sapay ko mamanang tamapilimot a maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Oh, gusto ka dito in order ta amakam? Amang nukurang pay. Amok ngagpada ta anabannog, iso asiguradong adu ti makanta ita. Naku namon, makabannog ngam okay lang. At least, ado ti pasyente. Si Kangay, ado ti pasyente may ti klinik mo. As usual, amamatan, no kastoya panawan, talagang ado dagiti ubing nga agsakit, nang runa dagiti maladaga. Bakasyon ita, isong ado mo ti talaang amakasapar nga agpa-dentist. Isong ado akanayon ti agpapa-appointment. Santang nagpaisong agpada iti field, nga magpada tamata ka na busy. Dentista ka, itintata siya, pediatrician. Iso ka na yung hectic ti schedule ta. Sana bale, at least, we still find time a makarwara kastoy, tapno makapag-banding ta. Agpaiso da ita tricks. Sana bale ta happy tamat iti profession ta. Siya klaunay, maliwliwa ka dagiti ubi nga pasyentek, nang runa dagiti baby pailaeng. Ay, kaano nga tamot aya ang maadanak iti baby? Agtal na ka man dita, Ha? kaslapas pasagidan nakmanan na. Naimbag man ta gets mo, friend. Kasano ang mapasamak na ita, kat amomot adwa atawanan manipod nag-break kami iti boyfriend ko. Iso kaslawanan asam ko makirelasyon pa eh. Ibukbuk ko langan ti panawan ko kani papa. Well, okay lang matkit di dayta. Ngam panunutam man, friend. Kasanunawan ta ni papam. Di pa'y katag may sakan tun. Isa sa balilat tata da bukod na pamilya, Trix. Ay, di akong pampanunutan dayta. No adan to sumangbay, di nasayaat. Ngam no awan, okay lang tamat, friend. Kumusta tinagmalamoy ti klinik mo, iha? Ado lata ti pasyente, papa. Nang runa ita ta bakasyon ti klase. Ado dagiti umay ang pa-dentist nga estudyante. Talaga nga in-enjoy ti trabaho, iha.
Ang mga nalipata mo na dandani, awanan ti edad mo iti kalendaryo. Anya ko matipagdanagan nyo, Papa. Okay laeng. Ada kayo matlatakad kadwa. Ngam iya, kasano no dumteng to ti aldaw nga ipulang ko ti bulot ko abiyag iti na marswa. Kasano kan tulangan? Dayta ti pagdanaga kunay. At sa aminin ka, malaksid ti kabukbukudam a pamilya. Don't worry about me, Papa. Basta kayat kong ipaay amin nga attention ko kada kayo. Agingga nga adda kayo pa'y abiyag. Amom, Trixie, iya. Saan matkat nagpapada dagiti lalaki? No saan man nasaya at nagtungpalan ti imuna anak relasyon why not try again? Ay na, Papa. Amahan no makasapulak pa'y tisyak ti mangbiyag kan kuana. Uray sa anan. Ti importante katagin inayat kayo. Dalakan tulang na pagsaritaan nyo ti maipapan iti daytabanag. Well, I'm not closing my doors, Papa. Nadan to sumabay. Well and good. Ngam na awan. Okay lang. Amok adinak to baybay anti Diyos, Papa. Nanatinay, isagana yung ti armosar, tariingak matan ni Papa. Ay, huwag Trixie, nakaluto akmatan. Idasar ko laangan, balasang ko. Sige, Nana. Masapul ang makaarmosar nga umuna, sakbay ngayon kami makimisa. Mga numabisinan, narigatan. Kan adaaga sanas ka na tumaran nakalpasan nga agarmosar. Agawin kayo kadimot laang, kalpasan ang makimisa kayo, balasang ko. Ipasyar ko pa ni Papa, Nana. Makamu kayon to, noon niya tiluto yung dinner tayo. Saan kami ang mga dito iti lunch? Da kayo laang, isa ang makamu kayon dito eh. Ay, sige nga, Rod, tapno amok no agluto akpay iti pangaldawan. Tilaan ka ninyo tilutuan nyo inton pangaldaw, Nana. Ay, doan yan to ti mabati iti arbusar di isuntulatan. Kailalamot no saan ang maibos. Da kayo ti makamo, Nana. Nalangarod, agidasar kayon, tamapan ko mo't tanriingan ni Papa. Kumusta ti banding yung agamay di kalman, friend? Okay, Mat. Naragsak ni Papa, tanakarwar manan. Talaga love na love mo ni Papa man niya? Sipot pimusay day di mamam. Talaga nga impamaysamon ti amin nga atensyon mo ka ni Sir. Patpat unay dagiti dadakkel ko. Nasakit kanyak ti ipupusay day di Mama. Isong aramidak mo ti amin, tapno pumigsapay ni Papa. Although, amo tayo mat nga ada sakit na. Ngam amok at tartarabayan ti Diyos. Friend. Diyak kabaalan no mapukaw ko ita ni Papa. Isong aramidak ti amin, tapno umatiddog pa'y ti biyag na. Naimbaglaangan, taadadag iti friends ta apada ta doktor. Iso dati kanayin ko pagdamagan, no da problema maipapan ka ni Papa. Anything, my friend. Agdamag kalahin kada kami na ka sa pulam. Asino kumapay nga itakitinulong na saan ada tayo? Iso nga rod anagasa tak, tati circle of friends ko katkas kada kayo. Kanayon kayo ang nakasuporta kanyak. Nang runakan ka, di nakpulos baybayan. Maawatan mi nga minti ka sa saad mo. Narigat sa mo tag may maysa. Iso kanayon nga adda kami ang nakasuporta kan ka.
Agmay may saak nga anak manang Emmy. Iso nga idipimusay day di mama, dua kami laangan anabati kan ni papa. Uray kasano ti kinabisik iti klinikak nang runa no adu ti pasyente, jaklat talipatan nga i-check akanayon ni papa taadda nga rod sakit na. Kanayon dakpay akan tiyawan dagiti padak a doktor. Apay kano nga awan pay nobyo ket dandani akon agbalin abaket abalasang. Jak amo manang na trauma ak iti umuna nga ayat ko. Iso nga impa may saklaangan ti oras ko ken ni papa. Kastamoten kadagiti pasyente iti klinika. Apay nana, agan ano ni papa? Di na ngamin kaya ti mga tricks eh. Awan ka no ganas na. Kun kaslag kakapsot nga men. Kastaya nana? Naimbaglaangan tayo nyawag yu adagos. Saan ama balin ti kastajar na? Day tagarod ti pagdanagak. Isu nga inawagan ka adagos. Ang mga noan niya ti mapasamak kun kwa na. Agyamanak nana. Tinasayaat, mangisagana kayo laang tibado na. Just in case makonfine. Masapon nga ipan ko adagos sa ospital. Ay, sige nga rod palasang ko. Mangisagana akon itibado na. Kastabot tun dagiti sa bali pay akasapulan na. Amasapol nga awiton tayo iti ospital. Sige nga rod nana. Tamapanak mo tun iti silid ni papa. Panganda ka iha. Nasapa pa'y laeng. Apay, awan ka din di pasyente. Nagsara akon itaimawag kanyak ni Nana Tinay papa. Iso nagawid akadagos. Apay, anya ti inawag na ka. Kasano, kat di yumat kano kayat timangan. Iso amadanagan unay kada kayo. Kan kitaan nyo tilangayo. Agkakapsot kayo, papa. Apay, ayak. Kagangay mo't lang dahito. Yamarikrik na. Siyempre, lakari ako. Natural nga doon, timarik na kasagubanit. Iti pagay. Saan, papa? Masapul nga ipan kayo di ospital tapno ma-check up kayo anaimbag. Saan nen, iya? Kabalak pa man. Saan mabalin, papa? Delikado ti sakit yu. May mayatan di masigod ngam di kumaro. Ay, unay lakat adanag mo na, iya. Saan ka pa'y kadiya panawan? Saan kayo man nagsaw iti kasta, papa? Amo kapatpatib ka rin nyo lang ti pakinakam ko. Ngam makita ka sa bali at talagang tilangayo. Mala, umay kayon, taipan kayon, iji ospital. Apay ngay tapay anaflat ti pilit ti kotsek. Sapay papaayaban na ki di ospital. Kimaro ka no ti kasasaad ni papa kuna ni Nana Tinay. Diyos ko, di mo ipalubos nga dada ka sa mapasamak ka ni papa. Sapay awan ni Raf, tanagaten ti doctor's conference di Manila. Hi. Ada ka di parikot? Doktora? Ha? Amunak? Aguray ka. You look familiar. I'm Steve, doktora. Kasama lang ti klinik mo ti office me. Kasta ka di?
Na flat gayam ti pilit ti kotsem. Wan nga ron, sapay agdardarasak tada di ospital ni Papa. Imawag kami ti kadwami di balay. Ngam kastoy mo tan tinapasamak. No kayat mo itulod ka langan di hospital. Awagak langan diyam amo kami kaniko. Ta isun ti umay mang tariman iti pilit ti kotsem. Sige, pasensya ka na. Nga masapol ang mapana kadagos di ospital. Pasensya kan iti istorbo. No worries, doktora. Ala, umay ka nga rodan. Ta itulod kan iti ospital. Apay na, anyo tinapasamak. Ay na-stroke man yun ni Papa. Kad saan ka na naisalbar? Diyos ko, apay din nagnaoray ni Papa. Calm down, doktor. Ang mga nonya ti mapasamak kan ka. Umay ka, mapantay tayo ni Papam. Gasla Jack, kabahala na makita mo isa na bangkay ni Papa. Masapol na patib ka rin ti pakinakam mo. Nana, ayan ka di dagiti kapamilya ni doktora. Awan, sir. Agmay sala nga anak ni Trixie. At daamin iji balasiw tao dagiti kakabagyan da. Ano kasta? Awan ti sabaling agdesisyon maipapan ka ni Papana? Awan nga ron, sir. Kakaasi. Siya kan ti hardinero laangan ti kadwa na iji balay. Di ka agdanag, Nana. Tulungan kayo. Doktora, umay kan. Kuyugan ka amapan itaayan ni Papa. Jakon naabutan nga daangas ni Papa, ididimano nak iji ospital man ng Emmy. Naimbaglaangan, taada na saya at atao anang tulong kanyak. Isu ni Steve, at the office da iti asidag ti klinikak. Blessing in disguise tinapasamak manang, tanagam amu kami, idi kangitingitan ti panagdandanag ko iti kasasaad ni Papa. Idi na amuan na kanina na tinay nga agmaymay sa aklaangan, dinak pinanawan apulos, kabayatan nga isimsimpami ti pannakalamay kan pannakaitabon ti amak. Isu ti nakakaamoy ti amin, gaputadyak makapagdesisyon kadagidi agundaway. Nagdakkel at tulong kanyak ni Steve manang. Naglabas pa'y ti aldaw, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Aging ga idinarik nami laangan nga agayat kamin iti tunggal maysa. Nagdan na kami nga rod, kat awanan umasping iti kinaragsak ko kadagidi agundaway, taaddan kabinadang ko iti inaldaw a panagbiag ko. Judate kayam amin abils inton bigat. Sapay ada na sapa a pasyente ka naka-appointment inton bigat. Ala, siya kung di makam mo. I'll pay the bills. Ngam ada trabaho. It's okay. Mabalinak na tarumwar, kalpasan na maaramid ko dagiti trabaho. Thanks, Han. I'm so happy. Diyak amo na anyan ti mapasama kanyak na awan ka.
Isang aron nga dak dito eh. Saan ka baybayan? Mom, saan na coincidence ti napasamak, idinagam amuta. Ammo ka impaay nakati Diyos kanyak. Taam muna ka sa pulak ti may sa atao, nga agbalin asadag ko iti agnanayon. I promise. Di ka baybayan. Aging nga dak dito eh. Saan mo amarik na ngagmay-maysa ka? I love you so much. I love you too. Thanks God, taintad nakakanyak. Someone that I can lean on. And someone that I will love for the rest of my life. I'm so happy for you, friend. Finally, dimtangan ti Prince Charming mo. God is good, friend. Impaay na kanyak ni Steve, kadagiti panawan aka sa pulak ti kabinadang ko iti biyag. Nagasatak tanam amok ni Steve. Kan makita a love na ka. Agasam, ure ka sana ti kinabisin na aramidan na lata dagiti pagrabangan na kan ka. Very supportive. Manmanon ti lalaki akas kan kwa na. Pudno dayta, katyak kabaalan no mapukaw ko pa iti biyag ko ni Steve. Adayo ang mapasamak dayta, friend. Kas makitak, adan katakunay-nay mo iti biyag. Kasarlangan ti kurang kada kayo. Oh, kaano ngay? Adda ka no kanyak, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana. Kat mapasamak tun dayta. Soon. Ay na, sana all. Talaga maragsakan na para kan ka, friend. Uy, tell me no kaano ha? Tapno matulungan kayong agisagana. Ay na, I'm so excited na makita ka nakatrahe, my friend. Oray siyak. Diyak ni namnama mapasamak amin dagito'y kanyak. Kunak no agmay-may sa akon for the rest of my life. Ngam saan matgayam, tadimteng ni Steve iti biyag ko. Sorry, Han. Naimasan may matan ka ni Doc Rafty nag-istorya. It's okay, Han. Apay kayo manasaba ka. I should have called you. Tapno nagidantan ang nagawid. Nagawid akong medyo madingamin direct na. What? Apay, anyo ti marikrik-nam? Is it something serious? No, don't worry. Nabanugak la siguro. Iso kasla marikat anak nga agangas. Sana mabalinday ta marikrik-nam. Come, we have to go to the hospital. Now. Okay. Mabit lang ang rutag sukatak. Steve! Anya din napasamakan ka? Steve! Han, please, lumaban ka. Don't leave me. Diyak ka balan na mapukaw ka. Nagsaur ka. Abay ngayon limod mo kanya kadagayam na karo sakit mo. Nataming ka kumanaimbag. Abay nagingay ti maudi agundaway. Syakti ka na yung napanunutam. Di mo pinanunod ti kasasaad mo.
Ayat mo lang nga sa anak manan nga agdanag. Agluluwa ka. Amo ka mang mangagnak. Ayayatan ka unay. Di nagpanawin nga agmaymaysa. Please. Diyak ka balan. Anya di mapaspasama ka. No! No! Please! No! Di nagpanawan, Steve! Steve! Friend, nakapanaw amin nga may nakitabon ka ni Steve. Dua talangan ang nabati dito Campo Santo. Diyak ka bala na panawan ni Steve nga agmaymaysa dito eh. Friend, Nagsakit. Abay na basamag na ito eh. Abay ano ka nagbali na ka-dependent kan ko na sa anak to pinanawan. Abay ngayon limod na kanya nga dagayam na karon sakit na. mabali na di na kahit nagdanag ka. Iso di na yung bagbaga, friend. Amo na nga mi tinagdalanam iti pimusay day di papam. Kaya't na, asaan ka na maburiburan? Ngam nasaksakit tinaramin na. Pinanawan na ngagkalkal na utang. Diyan ka mo na pa yan napasamak na ito eh. Kasano ang paitan. Kaslahat na pukawan iti may sasaka iti papusay ni Steve. Ang may sak manan. Trix, di mo panunutin nga may saka. At da kami ang kakayim mo. Masapul lang nga aklunam nga awanin ni Steve. Naginanan. Kat adaitan iti sidong tinamarswa. Diyan ka mo. Nugahan na makalipat ang crap. Diyan ka mo, friend. Taginapod na. Itatawanan ni Steve. Paragrik nagkatsakmatan kaya timabiyag pa'y. Anya? Nagrigati ka sa saan ko. Numabalil ako mga itamat laan. Pulang kumatan timulod ko biyag. Sinada anak ko. Tap na makadanak manan nagitipot patag ko iti sa bali alubong. Trix. Namabalin na ko, ma, friend.
May samanen ang nasakit a pagteng tinapasama kanyak manang Emmy. Pimusay manen ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagayam ilimlimod kanyak ni Steve anak karo a sakit na. Jak pulos nadlaw dayta tasipod nagamamu kami kanayon a naragsak ken nakasalsalon at a makilanglangan kanyak. Naduktalak laangan ti amin, ididiran kabailan nga ilimod kanyak ti marikrik nana. No maminsan, pagpabasulot paikit din ti bagik. Basol ko ti amin. No sa anak ko nagbalin anak kapoy, idipimusay day di papa, nalabit asaan laang asyak ti pinanunot ko man ni Steve, no di pati kumati bagina. Itamanang agtultuloy ti panagtrabaho iti klinikak. Ngam no dagdamag kanyak maipapan iti napasamak. Jak pulos kayat asungbatan. Tadyak pa'y kabailan na pagsaritaan ti maipapan iti ipupusay ni Steve. Tunggal agawidak mariknak ti kinaagmay may sakmanan. Ket jak manan malapdan ti agsangit. Uray adda danana tinay akadwak. Sa balilat ti presensya ni Steve, akanayon ang nakasuporta kanyak. Jak amumanang no aginggat kaano ang makalipatak. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Trixie. Pagayam ko at Trixie, marikrik nak ti sakit ang marikrik nam iti agdama. Pudno ang nasakit ang mapukaw ti may sa atao, anang ipariknakan ka iti na isang sangayan a panagayat. May sa tao anang ipariknakan ka, nga adda akanayon amang baybayabay ken ka, sa kalaat anapukaw. Iso adi ka mababalaw no apay nga agingga iti agdama, kat saan ka apulos a makalipat, kan saan a makamove on. Kanayon mo adawatan ti kaasi kan panarabay ti namarswa, ta isulaeng ti makaipaay iti kinatibker ti pakinakam akasapulam, gapo iti pagdaldalanam iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe.